Apakaitampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang dadrayaw, kan liwliwa, kada kayo patgan mi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Si kamot gaya, Mari Divina. Ay, Juan, imayak ta itulod ko to'y order mo a karnit baboy, Mari Lorma. Ay nawaw, agyaman ak Mari Divina. At damot laangan ti abastumi iti makalawas. Awan anyaman na, Maray. Ano sampay laang nga orayan ti bayad ko, Amaray. Ited kunto adagaws no maalak ti tangdan ka. Awan parikot no may papanitiday ta, Maray. Makauray akmat. Mala, agpakada akon, Maray. Mapan kumat i-deliver to'y order ni Mari Sitang. Sigay, agan-anad ka, Mari Divina. Agyaman ak manaon. Nagbanglumat ti ilutlutom, nanang. Ay nawaw, adda kamot gaya manju na anak ka. Ni tatang mo ngay. Adda iti ayandang kalwaldo, nanang. Agsasyat dan samot manan. Na, kat nunabartak asimangput idikalman. Ita, agsyat da manaon. Ni datang pailaang ti kunam, nanang. Mala, agtugaw ka man kitday. Taramanam no naimas metlaang tinlutok apang rabyan tayo anak ka. Ay nawaw, adda pailaang ti sinigang. Kun, nagadun tin prito yu akarnit baboy, nanang. Abasto tayo iti makalawas anak ka. Imprito, tapno adda ar-arti tinateng asidaan tayo. Mabit lang, nanang. Nangalaan yu nga iti pinagbayad yu. Inutang ko pa ilaang kan antim adivina. Saan na balay? Bayadak to numaalak ti tangdan kaw. Pare, ni may lormat ni sumungad. Ay nawaw. Ay! Woo! Anya ti araramidan dita, Lorma! Ay, sukunan na kansan, pare. Anya ti araramidan dita, ay. Agawid tan, manding lakay. Sino ti nang ibag umay ka dito? Rabi ingaminan, amumut adelikado di tadalan. Kapaglak ti agawid. Agawid no kayat ko. Amang ano kailiw na kan ni pagmao. Agami kay kiday. Ay, agsardeng ka man dita si kawal daw. Ayaw mo na kan agawid. Sumaro no akton. Di mo manan ipilit kayat mo. I can stand to fly away from home. Ay, sus. Unay kayong tatang. Nabartek kayo manen anagawid. Anya niluto yung asidahan. Naman, nagadwa karniya. Nangalaan nyo iti karnay. Inutang ni nanang ka ni Auntie Divina, tatang. Abasto tayo kano iti makalawas. Mayat! Kaya ko timbangan. Ibagam ka ni nanang mo, mangitasar iti kanay. Ay, awan ni nanang tatang, napanakitang dan. Kasi ka natin ang itasar iti kanay. Ay, nawaw, sumurot ka ni nanang tatang. Numabisin kayo, di da kayo ti aggao. Naluto matan ti makan tatang, day talaang agaw iti kanan niyo ti aramidan niyo. Ay, nawaw. Sige tatang, mapanakon. Ay! Di nakpanawat!
Pare Waldo! Nay, si ka maghayam. Kumusta ngay? Saan ka nga hangubar, paray? Ay nawaw. Saan paray? Ay, iruar mo kitay na bati nga arak mong tagsyat tamanin. At dahil nalakapulutan ta. Anya? Kita ang manay, karnit babaw. Ni, ay kinagatungay datan. Ingka mangiruar ni tiarak, tarog yan tan tagsyat. Naganutin nalakapulutan ta, paray. Ah, ay, malingaraw. Arigla daw, parimandeng. Kunak man, no kunam apinanawam ni tatang mo dito'y balay, idi agsapa, jo na anak kaw. Katuan mat nanang. Apay nga rod nga awan na makita. Tsaka mo Amang ano napanmanan iti ayan ti kumpare na. Ay, makapauman ti kastangar aramidan da dya tao. Anusan yo tay sumot nga minti pinili yo anak ki asawaan nanang. Sakit ti ulo la akanayon ti ititid na. Relax laeng nanang. Di yo unay ti agpanunot. Ma-stress kayo laeng. Si kaman pa'y lang nga rod ti agluto iti masida anak kaw. Sa dino ti papanam ngay nanang. Agina na aklabiit Nakita mo ti karni ti baboy nga impritok idi kalman. Nayunam tinateng nga inted ni lulam. Reingan naktaw no makaluto kan Nanang, naibos mo ti karnit baboy nga inpritom. Ay nawaw, kasanoan na ibos, kat no ado da ijay. Uray ti kaldero anang ikargaam nanang. Awan mo Kasano nga awan, kat adamot di ta idi agsapa. Awan na talaga nanang. Ay nawaw, asino nga ron nga itinangala. Ay, tsaka mo Na mga no adala ang dita anak ko. Ang mga no di mula ang nakita. Awan nga rod nanang. Anya, nan, aglisi ka man, tasyak timang sapaul. Papanan kumangay day ta akarnay. Sa dino tinagapwa, maray. Di ta tersina, Mari Divina. Napanak laang gimatang iti tuyaw, ta iso ti pangrabyan may. Ay nawaw, naibos aya ti karni aginatang mo, maray. Mapukpukaw nga road, Maray. Mapukpukaw. Wan, adamot idi agsapa, ngem idi nagawid kami itay. Awan mutan, agraman ti kaldiro anak kaikargaan na. Awan mutan. Asino kumangay tinangala? Day tangarod ti jakam mo, Maray. Ay, aguray ka, maray. Anya ayat itsura ti kaldero anang ikargaam. Jay kaldiro nga inregalom kanyak iday, Maray. Ay nawaw, no sa anak-anak kamalay, isumat dya imat ni Manding alimabas itay iti paraangan mi maray. Amangan kit dino impulutan damatan. Anya? Wan, masigurado ka kasta maray. Malagip konti kaldero abit-bit ni Manding. Iso nga agpay suday jay tay inregalo ken ka. Talaga nga awan ti manaknakem da dya tao. Apay ka di nanang. Di mo ka di nakita no binagkat ni tatang mo ti kaldero anak kaikargaan ti karnay di agsapa anak kaw. Ha? Sa dino ko mati pangipanan na ngay? Pudnon sakit di tinaibaga ni Mari Divina itay. Anya timbagan yan ti Divina nanang. Nakita na kanaw nga adda inigaman ni tatang mo akaldiraw idilimabas iti paraangan da. Kasanaw no impulutan dan ti karni nga inutang kaw. Talaga nagpuskol ti panagrup-rupa manya mandeng. Di mo man pagbasuran ti lapayagaon. Sa dinaw tinangipanam iti karni ti babaw Karni baboy asasawam. Agin di mo kapay lang. Ti kunam ka day, katjak mo nga impulutan nyo ti karni nga inpritaw. Apay, anya ti karni nga bagbagamaya siya. Aray, parimandeng. Nalipatan mo ti kaldero yun, nay. Ha? May kunata, mga numapukaw. Makitam day tamandeng. Ah. Ay, no!
Awanan ka itibain manding. Awan lang arudan ti maitultulong mo dito'y balay. Napan mo pa'y laang mat impapulutan ti karni nga abasto tayo kuma iti makalawas. Pasensya ka na. Pumanaw ka iti sagaw, ta talagang agburburok ti daraken ka. Ah. Amangan doan niya pa'y ti maramid ka. Bakit? Pasensya ka kading. Ay di nakawawagan iti bakal. Sanin ang maulay. Saanin ang maulit tarupam? Na. Namin anon akasta ti ibagbagam, ngam awan mat ti mapaspasama. Daytoy kano ti kaldero ken platom, tatang. Anan mo dagita nga, anak ka. Paglutuan ken panganan niyo, Ay, nawaw. No, kasta, kanya-kanya tayaon. Isumati ko na ni nanang. Si kakanumatan ti makamo nga agluto iti kanam. Uray ti kusina. Pagguduan tayo kano. Ay, sana mapalenti kasta. Basol mo matlaang ngamin tatang. No apay mat ngamin nga impapulutan nyo ti karni nga inutang ni nanang. Ay, wah, anak ka. Kasaritam tuman ni nanang mau. Sigurado adanggan na kadayjay. Ay, dak kayat ti may ramraman tatang. Agbalbaliw ka nga minan. Tapno saan na ka nga isinan ni nanang. Artek ka lang aruden. Napan mo pa'y laang mat impapulutan ti abasto tayo a karne. Juna, umay kan tamangan ta nanak ko. Apay di nakayaban, bakit? Ay agsardeng kaman si kamandeng. Kalpasan ti naramid mo. Ay, sorry ka din. Saan ko pa'y anabayadan day di akarnay tapno ibagakan ka. Jakmut amaw. Jak ammo tarupam. Ay, santo na maulit. Promise bakit? Ay saan? Agluto ka mag-iti kanam. Kan palagipan ka manin Di mo kot-kot dyan, ti anyaman a makitkitam dito'y kusina may. Inton madamdama, ipapulutan mo pa'y tituyo nga abasto may. Ha? Masapol ka di pa'y amay kandado ti kabinet, nanang? Ay nawaw, narigati nanak ko. Kaasimat ni tatang nanang. Awan ti sidaan na. Ay kat gumatang mo't tapno amo na ti rigat ti agbiro. Basta, ikandadom ti kabinay. Basol na mo't lang. No saan na kumangamin nga impapulutan ti karni ti babaw, di adda ko mati na imas asidaan na ita. Alaang laang tanagbati atuyo, ta idulin ta iti kabinay. Ay nawaw? Ay narigatan, mga no ipapulutan na, tinamnamaan ta asidaan ta inton malaw. Duang aldaw matan asana nagaw-awid ni tatang nanang. Amang ano naupay matan iti naramid ta. Bay ama. Iso lang arudan ti nagkamali. Iso pa'y laang ti maupay. Amang ano nagawid manenday ta iti ayan dalulom. Nga ta, nanang? Kahit iso mati arabid na. Tunggal agapa kamay. Agawid iti lugar da. Sapay la kumaan, nanang. Ay naanak ko, di mon panunutin ni tatang mo. Lakayon day jay. Amunan ter aramidin na. Amuna ti husto. Kan saan. Anya ti masapul mo, pari mandeng. Ay, umay ko bayadan ti inutang ni bakit akarni ti baboy, maridibina. Ay nawaw. Itaman pa'y paray. Bayadak ta talaga nasakit, tinakam ni kumarim kanyak, maray. No apay mo ngamin nga impapulutan mo, ati ginatang nakar ni paray. Naimbag kumaano kinisayam laang, ngamsan mata inibusyo pa'y. Day tangarot ti kamalek. Tabi siyom tumo ngamin tininto na rin paray. Huwag nga rod, isungayin sinadan ti paglutwak, tanaumad ang kanyak. Katita, aggagat kan pari mandeng. Ipakitam kan kwa na nagbalbaliw kan. Iti kasta,
Agsubli tinasaya at alinangan niyo kan ni Mari Lorma. Kagudwa pa'y laang tibayadak iti karni nga utang ko Mare Divina. Ay, awanan ti bayada, Maray. Ay nawaw, kasano nga awan Maray, kat jak pa'y mo't nabayadan ti karni nga inutang kaw. Binayadan na nila kay mo, Maray. Nimanding ko na Maray. Apay, ada ka di pa'y sabali alakay mo, Maray. Ay nawaw. Sa dinumot nga itinangalaan na iti pinagbayad na. Eh, tangdan na kanumat iti construction, Maray. Nasaya at met nga rod no kasta Maray. Nasaya at met no nagnakamun ti asawa. Kanya timakunam iti lutaw kanakaw. Ay, naimas tatang. Sigurado ang maragsakan ni Nanang into nagawin. Ay, nasayahat no kasta nakaw. Ang sa dino ay tinangalam iti inggatang mo iti bangos, tatang. Tangdan ko ay iti pagtrab-trabaho ak. No kasta, adagaya man trabahom, tatang. Uy, nanakaw. Iso adyak nagawid iti napalabas alawas na nakipurdiya ak. No maamuan ni Nanang dayta, tatang. Amangan no mapakawan na kayon. Ay, sapay la kumanakaw. Agtugaw kan bakit? Tamang idasarak iti kanam. Ay nawaw. Anya tikinkinan mao mandeng. Ay, awam bakit? Namiris ko la dagiti bidot ko. Ha? Ket bumawiak ita. Pasensya kan kadagiti dakes ana aramidak iti kalabas bakit? Ikaray kasaanin a maulit. Sardengak met ti bisyo kun. Kenja kon ipapapulutan kadagiti barkada no adda abasto dito'y balay. Rumbang laang. Tano maulit pa'y talaga apapanawon ka dito'y balay. Agyaman ak bakit? Ay, uwang gayam. Pinayada kun tay utang mo akarne ken ni Mari Divina. Rumbang laang taimpapulutan mo mag. No kasta, di nakaguran. Saanang, basta agsingsingput kan, lakay. Ay, wain, ay na, agyaman ako na bakit? Ay nawaw! Di mo ipapulutan ti sidaan ti pamilyam, tapno di da kaikan iti pagnakmam. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.